banyak banget sih macamnya. Iya, kita dari Devian Technologic ini adalah mesin pengaduk dodol dengan kapasitas 20 kg. Gak hanya 20 kg aja teman-teman, tapi di sini ada 10, 15, ini 20 kg. Dan yang belakang ini adalah mesin pengaduk nasi goreng. Terus ini adalah mesin pengaduk bubur. Nah, dan yang belakang ini kita sudah ready stock dan siap kirim ke seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Dan ini contohnya mesin pengaduk dodol, bukan hanya dodol aja teman-teman ya. Jadi bumbu kering, bumbu basah bisa banget. Dan ini kita lagi trial almond. Jadinya kalian bisa langsung check out di Tokopedia, Shopee maupun TikTok Shop dengan garansi 1 tahun, full spare part dan bisa kirim ke seluruh Indonesia. Tunggu apa lagi, langsung gaskan order di e-commerce atau WA admin. Devian Technologic, empowering the food industry.